bâdâ è adâ'na sampèyan, tèngghu ghânèka. Ghânèka bâdâ masa expired. Kadaluwarsa. Berarti mon bâdâ kadaluwarsana, ghânèka berarti bâdâ obatta. Berarti mon bâdâ obatta, ghulâ bân sampèyan èobat. Berarti mon ghulâ bân sampèyan èobat, berarti ghulâ bân sampèyan èracon kèng ta' èghâressa. Bhender? Lambâ' coba rèng po-seppo sè terro nyambelli ajâm. Dâri ajâm nè'-kènè' sampè' bisa èsambelli bârâmpa taon? Sataon. Mangkèn bârâmpa arè? 40. 40 arè bellè ampon. Ajâmma ghi' nyerreng-ghineng sanèka, ko. Acora mella' ta' mella'. Teppa' ka ajâm bâk stres, can. Dhâddhi pas èpoterè, nè' èsettèlèn lagu, napa nèng è kandhângnga. Dhâddhi acora kèng, acora bâdâ nèng hotel lo makè ajâm. Èngghi, è bâdâ remma. Èkonsentrat, lempo, pajhuwâlin. Mangkèn bâdâ MBG, ta' dâpa' 40 arè, jâ. Anapa? Kabhuru la ta' nemmo ajâm. Bhender? Èngghi. Lambâ' sapè nèka lempona sabiyasa. Mangkèn lempo. Ai, ollèna rekayasa genetika. Pas ènyamaè napa? Limusin. Limo? Jhâ' bâdâ mangkèn samangka, samangka, saparangkowan. Aduh, apa can ghulâ mangkèn? Ngis-marèngis ghuru makè kabâdâ'ân mangkèn panèka. Èngghi, mangkana ghulâ bân sampèyan nèka èracon kabbhi. Mangkana mangkèn nèka panyakèt kabbhi bâdâ. Sampè' dâlâ panyakèt sè lambâ' dâ' nyamana, mangkèn bânnya' nyamana. Kan bâdâ orèng pangoca' sanèka. Èngghi, ghi. Aponapa mangkèn nèka pangajiyân ma' bânnya', majelis sholawatan ma' bânnya', mon lambâ' ma' ta' patè bâdâ, ma' kabâdâ'ân ma' nyaman. Jâwâbbhâ ghulâ sèttong, lambâ' ta' patè bâdâ panyakètta. Dhâddhi pangajiyân ta' patè bâdâ. Res-bârâs. Mangkèn ta' èberri' pangajiyân, ta' èberri' majelis sholawatan, res ta' bârâs mangkèn. Aghellâ' gini. Anèka, pemuda Tarum nèka mon ta' èpakempo ka sholawatan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un panèka. Jhâ' iyâ kala potong nabâi ghulâ pelengngen molaè ghellâ' nèka. Tapè ropana barokana sholawat, theng-ghântheng nèka. Tepuk tangan untuk beliau nèka. Tepuk tangan. Mandhâr terros sampèyan. Mandhâr terros istiqomah. Lè ta' ngècèr polè. Lè ta'. Padâ bân sanèka, Guru. Bâdâ orèng pas ngoca', "Anapa mangkèn perawat ma' bânnya' mon lambâ' nèka? Dokter ta' patè bânnya', perawat ta' patè bânnya'." Jhâ' ta' patè bâdâ panyakèt lambâ'. Jhâ' orèng ta' èracon lambâ'. Mangkèn orèng èracon, panyakèt bânnya', perawat kodhu bânnya'. Bhender? Bidan kodhu bânnya'. Jhâ' mangkèn rèng ngandung. Adhu. Mon lambâ' nemmo bhâji' nèng è lorong, nè'mat è ko, rejekkè ko. Mon bâdâ bhâji' èbuwâng, nemmo nè, "Adhu, ya Allah, alhamdulillah, nemmo bayi. Adhu, ya Allah, ollè rejekkè." Mon mangkèn kor la kenceng. Bânnya' bayi èbuwâng. Tao jhâ' ollèna bârâmma rowa. Ollèna TikTok. TikTok bisa mengandung. Jhâ' mon rèng parajheghân. Ollèna TikTok pangandung. Oh, ollèna hubungan. Oh, kenalan è TikTok. Pangan, ada iyâ. Oh. Iyâ, iyâ, maso' akal, maso' akal. Mara rowa. Wah, wah, nyandeng bermuda Tarom, mara rowa. Apa? Mangkana sampèyan makè andi' ana' lakè', mon ta' molè, sarè. Sarè. Ètorot. Sarè. Kor lè temmo. Bâdâ dimma, Bânjong? Bâdâ roma, ma, bârâ'. Romana sapa? Bâdâ romana Rahman. Iyâ. Congo' ghâllu. Bâdâ ongghu è romana Rahman temmo ko'-roko'an. Torot. Pas sembun mah ngoca', "Ma' èsarè malolo, jhâ' ana' la towa. Jhâ' rowa lakè', ta' kèra ngandung." Bâh, makè ta' ngandung mon. Ah, wa ala pola. Makè ta' èperrè mon. Mara rowa. Lo, akopa'. Sènga', sènga' ta' langkong. Èntarè, sarè, bahaya. Kenapa? Karena mereka nanti yang akan melanjutkan perjuangan kita. Anak itu adalah investasi kita di akhirat. Mayu molè, kana mon la seppè dâ. Lanjut. Setiap sesuatu yang ada dalam kehidupan, bisa saja dia yang meninggalkanmu, bisa saja kamu yang meninggalkannya. Illallah, kecuali Allah. Allah tidak pernah meninggalkan kita. Malah justru kita yang meninggalkan Allah. Allah tidak pernah meninggalkan kita. 24 jam kita berada di dalam pantauan Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Allah selalu bersama kamu semuanya, di mana saja kamu berada. Kèng ghulâ bân sampèyan yang meninggalkan Allah, padahal Allah tidak pernah meninggalkan kita. Kalau Allah bagaimana? "In aqbalta ilaihi a'taka." Bila mana kamu sering menghadap kepada Allah, a'taka, Allah pasti memberikan apa yang kau minta. Allah pasti akan memberikan apa yang kau minta. "Wa in taraktahu," dan bila mana kamu yang meninggalkan Allah, nadaka, Allah senantiasa akan memanggilmu. Ghulâ bân sampèyan èpanggil bân Allah. Ta' ngèdhing, ya. Ma' ta' ngèdhing, jhâ' masjid bânnya' dinna'. "Hayya 'alas shalah." Arè panggil. Kèng adâ'. Gupek ta' nganta' panggil. "Hayya 'alas shalah." Du kalè sè ngoca' "Hayya 'alas shalah," kèng ta' entar rowa. Terros ajunan bi'. Kassa' sè noro', kan? Macola la ta' ngabâs kangkong. Kassa'. Solè, wa. Pompong kadhibi'ân, ro. Ya pola, ro. Ya pola, ro. Kèng sampèyan kodhu andi' daya tawar tinggi. Bocah ghântheng aro, neng. La pola. Memara, ro. Ya, ta' mon tingkatan ngècèr. Sholli ala Muhammad. Apa sè pidato kon? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan èpanggil bân Allah, tapi kita ndak mendengarkan. Sampè' dâlâ èpatabâr bân Allah, "Hayya 'alal falah." Ayo menuju kebahagiaan, ayo menuju keberuntungan. Ta' ngèdingngaghi ghun. Ada ta' ngèdingngaghi. Jadi artinya apa? Kita memang dipanggil oleh Allah. Tiap hari dipanggil, lima kali dipanggil. Tapi kita tidak memenuhi panggilan Allah. Nah, di momentum Muharram mangkèn ka'dinto, taon 1448 Hijriah, semoga kita menjadi manusia yang lebih baik ke depan. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. alaika, sallallahu. Allah, sallallahu. Neng-neng. Engko' sè panas bân jhâ' ro'-noro'. Tenang. Ghulâ mangkèn nèka. Ghulâ nèka napa? Latihan. Tako' mè' maso' ka alam mahsyar. Neng-neng, sampèyan kan cellep, kita latihan, mon ko' arè kerrèng bâriyâ, arè. Ghulâ mangkèn bân sampèyan sè hadir nèka, èngghi? Wis. Ghulâ mangkèn bân sampèyan sè hadir nèka, ampon maso' taon 1448 Hijriah. Berarti ghulâ bân sampèyan ampon sudah bertambah 1 taon. Nèka bâdâ rukun kifayah. Èngghi satu kelompok sè peduli terhadap kematian. Betul? Orèng matè ètahlillaghi, orèng matè ènyarèyaghi labun, orèng matè ènyarèyaghi kathèl. Karena orèng matè panèka, ampon, marèn ngallè. Tenang. Tinggal arèna ngallè dhibi' marèn. Allu neng-neng kalako sambi natur. Ambu, ghulâ polana ngallèya ka Jember polana. Ghi' jhâu rèya. Perjalanan jhâu. Boleh berapa menit lagi? Ya. Ghulâ nèka bân sampèyan bhâkal matè polana. Nèka tadâ' sè salamet dâri matè. Bâdâ tello' nèng è dhunnya sè ta' kèra ngallè dâri odi'na kaulâ bân panjhennengngan. Terro taowa? Terro onènga? Bâdâ tello' kabâdâ'ân sè ta' kèra ngallè, pastè èkaandi' bân kaulâ bân sampèyan. Kèyaè, andi' tello' nèka. Habib, padâ. Empèyan, padâ-padâ. Sami mawon. Rawon. Padâ. Napa? Nèka èdingngaghi. La najata minal mauti, tadâ' orèng sè salamet dâri matè. Matè kabbhi, bhender? Sip. Orèng soghi? Sè ta' andi'? Santrè? Kèyaè? Padâ. Dhâddhi nèko ca' matè la jâ' iyâ. Yâ dina la biyasa la nang, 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 nang. Nyaman jâ' la ta' tao abâs. Kè mon Nabi Muhammad jâ' koca' anu, gulur bi' ghulâ sampèyan. Nabi? Iyâ, dâ' iyâ. Mon ghun kèyaè koca' ngaghibur, ko' ta' rono, rowa. Nabi? Rèng wali? Iyâ, dâ' iyâ. Ghi' buru sadar, yâ. Sampèyan? Kaulâ? Matè! Ella, engko' rè kèyaè, ta' patè kèyaè, ro. Ta' patè resmi, ro. Dâri ma can sokkor, ro. Can sokkor, bârâmpa nèka kèyaè ngaghâ' bhindhârâ burung. Èngghi kaulâ nèka, ta' patè kèyaè, ro, jâ. Kèng ghun kecca', ro. Èonjhâng orèng kèng la pidato, kèng ghun ca' Kèyaè Haji ro todus, ro. Kaulâ nèka padâ bân arè pemuda Tarum, rè, tong duwâ', rè. Padâ ta' ètemmo dâ' remmen. Jandul Mawi, ro, padâ ta' ro-karowan, ro. Nomor 2, èdingngaghi, èdingngaghi. La rahata fid dunya. Tidak ada orang yang betul-betul senang di dunia. Tadâ'. Sawang sinawang. Bâdâ matana orèng. Empèyan ngabâs tatangghâ can empèyan nyamanan bân empèyan. Coba tanya ka orèng, ta' nyaman. Empèyan ngabâs, lebur ngarata iyâ mon onjhângan malolo nga' kèyaè ro iyâ apidato. Empèyan onèng ghulâ dâpa' kol bârâmpa ghellâ'. Ghulâ dâpa' sèyang ghellâ' dâri Madhurâ. Nèka mangkèn langsung kanto, tèdung sakejjhâ', langsung Jember, langsung ka Madhurâ. Polana lagghu' ghulâ bâdâ pangajiyân. Padâ, nyo'-nyo'. Ètalon-talaghi. Sajân san sopirra kabhuru, bâkto dikejar-kejar. Ghâru alhamdulillah, adâ' lobâng sakalè jhâlân, la pas loros kabbhi. La pas rata kabbhi. Waduh, mental, mental. Ta' mon jhân-onjhânan laèn. Arèya jhurung. Brr, brr. Puh, nyo', nyo' nè. Apècèt, tokang pècèt ta' èsambi. Dhâddhi, intina lesso. Empèyan atanya ka rèng soghi, coba. Empèyan nyaman ghi, Pak Ji, rèng sampèyan mangkèn dhâddhi sultan? Yâ, mon ngabâs pèssèna nyaman, Cong. Kèng mon ngabâs mosona, blennyet, Cong. Orèng rowa bâji' ka engko', Cong. Èberri', ta' èberri' polana ta' èberri', èberri' polana sasakonè'. Sennep, Cong. Bhender? Bhender, ghi? Oke. Pas bâdâ orèng ngoca', "Èngghi, Pak, èngghi, Lè', empèyan dhâddhi na'-kana' dhât-ngodâdhân nyaman, ghi, Lè', empèyan rèng ta' andi' binè, ta' andi' lakè." Justru ko' polana ta' andi' binè, posang ko'. Padâ ta' nyaman. Patanya ka sakanca'an, "Bâ'na bârâmma rèng la marè akabin?" "Nyaman, yâ." "Dhu, apa èghighiri tok bân tang binè ko'." Padâ dâ' sè nyaman, sawang sinawang. Sawang sinawang. Bâdâ orèng dâteng dâri sabâ, yâ, dâri dinna', rè. Jân-ojân. Adârâ' lakè binè. Sambi ton-tonton dâ' iyâ. Arap, ello èdingngaghi. Mesra rèya. Padâ bân ghâliratna lambâ' rowa. Ghu'-tegghu' dâ' iyâ, ro. Nah, ghu'-tegghu'. Tako' napa, ro? Tako' labu la padâ towana. Pak Tinggi, nèka dâjâ napa lao' napa tèmor? Dâjâ. Pas bâdâ mobil dâri dâjâ. Mobilla nyaman Avanza. La, ngala' sè standar bhâi la. Mobil anu, ro, sejuta umat, ro. Apa? Udah masa. Terro dâri dâjâ. Sret. Pas salèpan, ro, bân sè ton-tonton, ro, salèpan, ro. Ca'na sè ton-tonton polana ojhân, nyaman, yâ, mon andi' mobil. Ta' kaojhânan, ro, èko. Enjâ' sè andi' mobil, pas ngoca' ka sè binè', "Wa, abâs, wa, makè ta' mobilan, wa. Ton-tonton. Engko' bân bâ'na atokar malolo makè nompa' Avanza. Arè, pas mayu, kemma sè nyaman, mayu." Kan ta' nyaman, bânnya'. Berarti odi' nèka, la rahata fid dunya. Tadâ' sè nyaman nèng è dhunnya nè, tadâ', adâ'. Tadâ' sè nyaman. Iyâ, mon terro tennangnga, ayo asholawat. Mon terro tennangnga, ayo adzikir. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Perhatikan bahwa dengan berzikir kepada Allah, hati akan merasa tenang. Paham? Polè, napa? Nèka nè, asli mon nèka. Èdingngaghi. La salamata min kalamin nas, tadâ' sè salamet dâri bhântana orèng. Bhender? Bâdâ sè salamet? Adâ'. Salbut. Dâ' iyâ, polana sè dâ' iyâ. Dâ' iyâ, polana sè ta' dâ' iyâ. Kabbhi bâdâ. Ri-bâri'na Idul Adha sè èbahas napa? Korban orèng mon la èbahas. Abâ'na dhibi' ta' toman akorban. Pas ngoca', "Ma' bârâ' rèya, ma' pas akorban nga' rèya. Mon ghun nè'-sakonè' nga' rèya, tarèng ta' akorban." Abâ'na ta' akorban. Bhender, bhender. Bânnya'. Arapa jhâ' mellèya embi' dhibi'? Pas akorban. Kaulâ ta' kowat, Kè Musleh. Ambu jhâ' aroko'. Roko' ghânèka larang. Ghânèka mon èpakompol ghânèka sataon bisa ollè para' ollèya sapè. Mon roko'na Surya, karna Surya 26.000 kalè 365. Bitong, ko' ta' mètonga dhibi'. Nyarè lako, pèssè bânnè tang pèssè. Ollè 9 juta lebbi ghânèka. Enga' napa embi' ta' 9 juta? Oh, rajâ bân, para' padâ bân macan mon tello 9 juta. Bhender? Tapi kita terlalu banyak membahas orang, tapi diri sendiri tidak pernah dibahas. Kita terlanjur sering melihat aib orang sampai lupa kepada aib kita sendiri. Positif. Positif. Maso'. Mon nga' rèya ta' maso', kèng dâ' labâng, aro. Bhender? Èngghi. Mangkana kita itu terlalu sibuk berpikirkan orang, sampai kita lupa berpikir tentang diri sendiri. Rèng lambâ' ro arapa ma' bânnya' rèng wali, ro? Lah, rèya. Lambâ' ghuru anapa orèng ma' bânnya' paraddhu ka Allah? Karna lambâ' ghuru ta' mèkkèr lakona orèng. Sè èpèkkèr lakona dhibi' dâri madhungdhu paraddhuwân ka Allah. Nyarè kennengngan seppè. Aro bânnè kèng selingkuh mon lambâ'. Nyarè kennengngan seppè kèng atapa' mon lambâ'. Mon mangkèn nyarè kennengngan seppè kèng tè'-titè'a. Bânnè ghun ma'-koma'a, tè'-titè'a. Atiti' ro, atiti' ro, Pak. Atiti'. Akhèrra, ya positif, Pak. Gara-gara titi' jadi positif, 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 positif. Bhender. Mon lambâ' sampè' entar ka nong-ghunong, atapa, nè? Mon lambâ' sè ngakana nèka malarat, sampè' orèng sapanèka, ta' langkong, nyo'on sapora, sampè' bâdâ adhâbu sapanèka, "Sapa orèng sè terro dhâddhiyâ sadâ, sapa orèng sè terro dhâddhiyâ pamimpin, jhâ' nya'-bânnya' tèdung, èko." Mon mangkèn, alhamdulillah, mon sè nyama tèdung. Jhâreng dhâng-ngaddhâng noro' pangajiân, toju', ngèdhâng. Dhâri hoso'na, ro. Sè ètanya'aghi, "Dhâ' remma, Kè Musleh rabu, ya?" "Oh, rabu." Ngadho, ngadho, èko. Apa ollèna? Tao. Mè' ta' tao bâ'na. Ngèdhâng. Mangkana lambâ' nè, empèyan toman ngèdhing jhâ' mon lambâ' nèka bâdâ kèyaè ngajhi ka pangarang kètab nalèkana tèdung. Pernah ngèdhing? Mara bhâbhong satèya èberri'na tao. Ma' pojhur ngonjhâng rè. Jhâ' anu la ta' ngèdhing apa sakalè. Èdhingngaghi. Ghulâ bânnè hoak. Ghulâ mangghi'i neng sèttong carèta, neng è kètab. Ada ulama yang menjelaskan, "Saya lebih banyak mengaji ketika saya tidur daripada ketika saya tidak tidur." Mon lambâ'. Ghâruwa bânnè kèng tèdung malolo. Maksodda dâ' remma, abit ta' tèdung, jhârâng sè tèdungnga, sakalè tèdung pas èrabuin orèng sè paraddhu ka Allah, pas ngajhi. Begitu. Ya mon tèdung malolo, ta' kèra èrabuin rèng wali lem tèdungnga. Napa malolo? Ya ap-sa'ap ghânèka. Pas la ta' nènga nyabâ, pas adowan, ap-sa'ap, ap-sa'ap. San mella' pas teppa' ka lakèna. Dhâddhi lakèna la èangghep ap-sa'ap ghi' dhi'-odhi'. Empèyan, ta' langkong. Mon yang-sèyang kan soro tèdung kan. Kèng tèdungnga dâ' remma. Abit, bhunten, qailulah. Apa qailulah? Tidur sebentar. Untuk apa? Untuk mendukung kita malam hari bisa zikir kepada Allah. Jadi tidur siang itu bukan untuk istirahat yang kuat, tapi untuk mendukung kita bisa bangun malam. Qailulah sebentar. Mon lambâ', can, mon lambâ'. Bilâ sèyang-sèyang, ro, bilâ la sèyang, nangès, can. Anapa? Duh, la sèyang polè, bilâ sè malemma polè. Dhâddhi sesuatu yang ditunggu itu adalah malam, bukan siang. Mon ghulâ bân empèyan, kan sèyang sè èdhântè'. Mènè malem. Mon malem kan kita itu begadang, bânnè awirid. Begadang apa? Dengan pekerjaan yang memang bukan untuk akhirat, tapi untuk kesenangan, bahkan sesuatu yang tidak ada gunanya. Padahal ca'èpon, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Termasuk bhâghussa Islam sèttong orèng bilâ adhinggâllaghi bhârâng sè tadâ' ghunana. Mon mangkèn, mani kabbhi. Nèka bâdâ ghunana kabbhi kalakowanna. Alhamdulillah. Nèka bisa ta' tapangghi bân majhâdhi' abit gara-gara pangajiân mangkèn tapangghi bân majhâdhi'na. Adhu, mambiyan, Bi'. Bârâs, Bi'. Enca'na bibi'en, "Jhâ' bârâs malolo sangoè engko'." Bâ'na la abit, bâ'na sangoè. Tatemmo abit ta' tatemmo bân sapopona, bisa hadir mangkèn bisa tatemmo bân sapopona. Alhamdulillah, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ta' rabu pagghun, ghi. Sobung, ghi. Hah?